Yng ngwres y chwyldro diwydiannol, roedd Cymru wrth galon arloesi dros y byd. Ym 1804, injan stêm newydd a gynlluniwyd gan Richard Trevithick oedd yn gyrru'r daith tren gyntaf erioed ar hyd 9 milltir o drac o'r gwaith haearn ym Mhenydaren i gamlas Merthyr Caerdydd yn Abercynon. Blynedd yn ddiweddarach rhwng Abertawe a'r Mumbles, cludodd rheilffordd Ystym Llwynarth y teithwyr cyntaf yn y byd i dalu am siwrne drên. Heddiw yn 2018 rydym yn cofleidio oes newydd o arloesi, a dechrau taith newydd gyffroes i Gymru. Taith fydd yn trawsnewid ein rhwydwaith drafnidiaeth. Sefydlwyd Trafnidiaeth i Gymru gan Lywodraeth Cymru fel cwmni nid erel. Ei swyddogaeth benodol yw cyflwyno gweledigaeth newydd ar gyfer trafnidiaeth, gyda phobl a lleoedd Cymru yn galon i'w genhadau. Y dasg yw gadw Cymru'n symud wrth gyflenwi gwasanaethau, sy'n canolbwyntio ar gwsmeriaid ac arwain ein buddsoddiad mewn isadeiledd a rhoi cyngor arbenigol. Fe wnaethon ni rando ar bobl Cymru a gosod uchelgais newydd hyderus i'n rhwydweithiau trafnidiaeth. Rydym yn cychwyn drwy herio diwydiant i weithio gyda ni i ailddychmygu ein gwasanaeth rheilffordd. Mae'n bryd cyflwyno cenhedlaeth newydd o wasanaethau rheilffordd fydd yn agor cyfleon go iawn i bawb. Bydd Cymru ar flaen y gad. Yn dilyn un o'r prosesau caffael mwyaf cyflawn a gafwyd yng Nghymru erioed, rydym wedi apwyntio partneriaeth ddiwydiannol flaengar, Lleolis Amy, i adeiladu a chyflenwi'r gwasanaeth. Mae'r gyd-fenter ryngwladol yma yn dod â chyfoeth o brofiad byd-eang i'n rheilffyrdd. Rhwydwaith wedi ei hadnewyddu fydd yn gweld gwasanaethau a chyrbydau newydd, datrysiadau arloesol a rhaglen anferth o fuddsoddiad mewn gorsafoedd. Mae Metro De Cymru yn gyfle unwaith mewn cenhedlaeth i greu rhwydwaith fodern, safon uchel aml fodd, gyda gwasanaethau mynych mewn trenau newydd sbon a'r gallu i ymestyn i gymunedau newydd gyda'r rhai presennol. Bydd y gwasanaeth newydd troi lan am mynd yn cynnig o leiaf 4 tren bob awr ar draws rhwydwaith integredig yn gweithio'n llawn erbyn 2023. Byddwn hefyd yn canolbwyntio ar wella'r integreiddio rhwng gwahanol ddulliau o deithio, gwasanaethau sy'n cysylltu, symleiddio'r drefn docynnau a gwybodaeth ddibynadwy fydd yn cynnal rhwydwaith fodern effeithiol. Sicrhau fod ein trafnidiaeth gyhoeddus a'n rhwydweithiau teithio gweithredol yn asio. Mae gymaint mwy na mynd o A i B. Mae trafnidiaeth yn cysylltu pobl a chymunedau, yn galluogi datblygiad cynaliadwy ac yn helpu pawb i ffynnu. Mae hyn angen rhwydwaith trafnidiaeth y gall Cymru gyfan fod yn falch ohoni. Mae hyn angen siwrnau o draws newid. Mae'r siwrnau newydd honno yn cychwyn heddiw. Rhwydwaith trafnidiaeth y gall Cymru gyfan fod yn falch ohoni. I bobl, i gymuned, i Gymru. Trawsnewid trafnidiaeth.